Dikkatli olun, buralarda bir yerdeler. Çağrı Bey. Emredin Gümüştekin Bey. Askerleri iki kola ayıralım. Etraflarını kuşatacağız. Kimsenin kaçmasına müsaade etmeyeceğiz. Gerekirse hepsini öldürün. Emredersiniz Gümüştekin Bey. Yaran nasıl Çiçek Hatun? Şükür, iyidir beyim. Birazdan burada olurlar. Aksi bir durumda kendini savunabilir misin? Evelallah beyim. Eyvallah. Derdimiz kan dökmek değildir. Gayeniz nedir? Dinere. Buyruğuna girmiş olduğunuz Gümüştekin Bey. O bir haindir. Ağzından çıkanı kulağın duyar mı senin? Devletin ve Sultan Alaaddin'in bir hizmetkarı olarak bunu bilir, bunu derim. Devletimizin uç beyni nasıl olur da hain diye yaftalarsın? Bu ne cüret? Askerler! Saldırın! Selcan. Kardeşim. Kardeşim kendini boş harap edersin. Göreceksin. Rabbim Gündoğdu Bey'ime ihsanda bulunup şifa verecek. Hem Gündoğdu Bey'im seni böyle görürse nasıl üzülür Selcan?